Sala. Mitsuyama saab palli rinna peale kenasti. Koomes Mitsuyama! Nõmme Kalju minuut ja 30 sekundit enne mängu lõppu juhtiva 1-0 Tallinna Kalevi vastu. Nii et Mitsuyama, kelle tänane päev on olnud selline väga õnnetu nagu kogu sellel Nõmme Kaljul, siis nüüd väga hästi muidugi mees ka löögile mängiti ja enam ei löönud sellist nii-öelda värava võrku purustava. Mingi pool eriti kaitsmisele ei mõtle. Rünnatakse. Nii, Kristjan Kõlsvik! Kristjan Kõlsvik viigistab vaid 30 sekundit pärast seda, kui Flora asus kohtumist juhtiva. Mängu siis 1-1 ja see ping esins Kalevi spordihallis kisub aina põnevamaks. Sädemeid pritsib, ma ütlen, sädemeid pritsib! Muidugi siin võibolla see väravad on natukene Marko Meerits südam. Aga Mošnikov läheb ikkagi Kalju mängijatest läbi. Sööd keskele ja siin tuleb 2-1! Tuleb 2-1, Liiv Luts! Nii et siin Luts on mis ennist tegemata jäi, nüüd tegi ära ja... Loore juhib 2-1, 3 minutit 20 sekundit kohtumise lõpuni. Ja Mošnikovilt muidugi väga hea eeltöö. Tundub, et kas need... Välismaalased, kui nad tulid siin esimeses mängus algas, kõik nende jaoks nii palju lubavad, et mõtlesidki, et siin ei olegi vaja mängida, et kõik tuleb ise enesest, aga võta näpus. Ruda annab Portes kuld. Ai! Hiroyuki Mitsuyama, 2-2. See on uskumatu mäng praegu, mis siin käid. Kreisid veravad mõlemalt poolt, pidevalt. Üks meeskond lööb, teine kohe vastab. Ja kas siit nüüd, kas tõesti jääb viik tabloole või siit tuleb lõpus mingisugune vint? 2-50 on mängida. 2-50 on mängida, Mošnikov palli. Lööke ei ole kõige hea. Muidu oli suurepärane kombinatsioon Sillamäel. Aga nüüd läheb Mitsuyama ja Mitsuyama on ruumi ja tuleb ka lööke! Oi, milline kahur on selle mehe jalas peiduse! Kusjuures, kas ei olnud mitte nii, et selles eelmises mängus tal oli ikkagi vasaku jalaga ja, sealt äärest. Lõi küll, jah. Ja põhimõtteliselt nüüd sama tugevalt. Sama tugevalt paremaga. Ja nii et 1-0 ja no see Apollon on selline... Tema on see, et hüüab Banzai! Ja siis tulistab. Ta ei hüüagi seda Banzai, haiget. Platsid nüüd püsti tulla, sellepärast, et Nõmme Kaljul on võimalus rünnak organiseerida ja peale lõhki. Ja! Ken Kallaste! Anti Kõlu suurepärasest söödust ja Ken Kallaste rahulikult ja kindlalt tulistab palli läbi Mihhail Stardubtsevi jalgade. Sillamäe Kalevi väravasse, Nõmme Kalju asub Sillamäe Kalevi vastu, 2-0 juhu. Väga hea vastutus, aga mõnes vastutus. Koomes. Koomes on nüüd, saab seal väga hõlpsalt pöörde. Värava! Ja millise värava! Üliõlpsalt tegi ära praegu Andrei Kornejevile ja siis tuleb ära. Üliõlpsalt, et seal lõige vaesel Kornejevile ei ole ka suurt midagi teha, kui mees lihtsalt nõndavisi läheb nagu nuga sula võis. No vaatame nüüd ise, ei olnud siin sugugi mitte lihtnes olukord, aga palun väga, on null. Ja Nõmme Kaljult väga jõuline avaldus, et nemad tulid seda turniiri võis.